E' il nostro, eh! Cantiamo! Grande Raffae, calmo! Solo! Ehi! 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 Andiamoci! Vai già! Vai! Andiamo, andiamo, andiamo! Viste un buono, buono, buono! Viste un buono! Viste un buono! Viste un buono! Attenzione! Andiamo! Occhio! È nostra! Attenzione! Vieni! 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 Ehi! Brava, vieni! Va bene! Vieni! Vieni! Stai lato! Andiamo! Vieni! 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 Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno a tutti.